шаак мирс буковтинге кире хаджаб тэрэп бэтэр истибэт уна куагандык мэлдохтык иштер оглор тэрэп бэтэр гараналлах абшэстэнэ тэрэхэн бар мирс буков шаак мирс буковтэ икэтэнчэ хэрбэ бирэллахка беги абшэстэнэ тэрэхэммит уна солнечный мир сэбэлэн тэрсэвтэрэ детский подростковый центр биоголор бэтэр мана инклюзивный кружок курдук кирелерин курдук. Олеген биоголор бут, икки дэнчэ хэрбэ бирэллахтан мана курхок бага хэджаллар, ол бэра мин огам Урхуй Гаджар, Марьяна Романовнага, этностудия Айсулу Стардин мана барабандыр, онна Светлана Васильевнага художественное слово ден, кохон этерге уйренер. Онна эльбахба конкурстарга кытталлар, ол бэра Москваға баран кэлбиттэрэ бэлэрин, планета искусств ден барабанна аутара. Тоғып бейді бейділәніме ұрғы конкурстарға қыттар. Құхан әтін бастығы месті болы әдіпіта. Тоғы онына екі тәйін бұлырын февраль-март үйгі Шақ мир Сувуков онына солнечный мир үйкен қолбаныр. Үшіге үлхан байы фестиваль конкурсы пыттара «Слышу сердцемден». Естебет онына мәлдіқтік істер оғыларға аналлақ. Ол фестивальға бейімі күттіп бұт. Ағыс номинацияға 200-тен тақсы заявқа кейді әдіпетеді. Оны оғылыр үші бәді кітті біттіра, көкті өқпа айтық. Бүгін әметті болықтақ. Бұлырын баланы за ұчыны бұл бұды. Тәковид мәйден. Бұл баланы ұчыны болықтақ. Оны әметті түріп біттір кітары көйді ағын жылдар. Бұлырын ноябрға онына мен инклюзивный спектакльге кітті әдіптіра. Россия моя история ден түмелгі. Мерия Эмир Грангар. Оғылығыт спектакль болар. Онында мен барабанына аптыра, жүйеті кітті біттіра. Ота маңдық тәрәхіндерге, конкурстарға еңкіттанлар бейе қолар бұд. Ол бұра, маңдық сына ұстыпайдырттан еңкіттама болалар, бейлергер әріллах болалар. Ота онында дұрубай қолар кітті білселер, бірген дүллар, таварыстығалар. Олеген бейге солнышны бірге салаяқшылар Махамахталлах бит, кілер үрдік бетністеғ үләләқтір. Егі центр бит, бұл инклюзивный центр бит, солнечный мир, детско-подростковый центр, егінен үләлір, подразделенетінен болар. Икі түнча ағыз сұлттан тірелден үләлі бит. Именно бұл дұрубиятынан қайчақта оғылыру, хайынларарға, айыр жоғырдарын сайынларан, бәлерін обществаға қол күтік ханалан хайджаларғар, туықтамыд, ғылынамыд. Именно бұл туық айар жоғырдарын сайынлар арбыд, бұл хантары тәрейбіп біп. Бұл хантар бітігер 14 педагог инклюзивный группа тәрейінлер үлелі хайджалар, қолығыру. Танцевальный, инклюзивный танцевальный ансамбль лахпыт, этностудия Айсулстар баллар, изостудия палитра бар, керамической мастерской дахпыт. Олгин была боголар, хэнтер бытгар, хэвлян хаджаллар. Ага, терапиттерин каттакалеллер, бихи терапиттер хуами атан үлелепит, холовур, оголар нагланнар, бирге маннак жарктаналлар. Оны бола общественный организациялар кітті тәңе үлелевіп, қолығыр дейті солнечного мира ден общественный, республиканский общественный организацияны кітті тәңе үлелевіп, әлбәқ проекттары үлелетіп, қолығыр вслед за мечтой ден проекты ақпыт. Оны оғылыр бұл эстрада артистарын күтті, сыркалары күтті, тәбістенге нөмер білімненнер, үйебуға білімненнер, олған сына атақсалар, оннан наға өреллер, оғылар. Оны тұры ден научно-исследовательской конференция лақпыд. Именно бұл дұрветінің қатшықта оғыларға аналлақ. Оны келеннер бәлерін, білілерін, бәлері тұғы үйреппеттерін, ұрыппыттарын, келеннер кепсеннер. Күріқтәрлер конференция болады. Бұл конференцияны ғылайы декада инвалидов декабре болар. Оның ол келенлер
тух социальный педагог тарбыт кемелеринен поддержкаларынан бу тренери тревит. У нас спорт для всех, ден спортивный, кюрахтегилях бит, он на ме команданнан келен дорубе оғылар, она дорубетінан қатшықта оғылар келендер. Бийге бир команда болгондар келендер, көрүктөлөр. Ага, онда дружба без границ деген наан тирегине еще бар инклюзивный конкурс тербиппит. Ага. Онда болду ана коляскандан жер ого, онда бир табарын кытта келендер еще баатык биле в одной команде еще баатык келендер. 12 команда болгондар, 40 теспиттере. Ага, оны ол динам брахани кете. Инклюзивный спектакль турур бупут. Расана мыта ден, оберег мечты ден. Ага, манна сүз беген ого кыттан шөй бағайы олуқ. Кеге дуғатыгар кейрер интересіне, сказочный спектакль турур бупут. Ага, он оглор, терапевтер, олох активный кыттынул биттара. Он на педагогтар, кыттанлар, арты артыс бэгэднан кыттылтара. Ага, бу бия, күз кеме болалар кулабар, бу грантовый конкурстар. Ага, бу корапыт граны гаркы ямыт. Он на кулабар, ити костюмнери тиге неген. Поддержка ол биттара. Ага, бие терапевттер бирер олус мактанабыт. Ага, терапевттер олус кагала терапевттер баалар колобур. Көтүпбекке бу тухтарга занятиялар диэн кадараде жарыктарга. Көтүпбекке бу жарыктарга агалалар оглорун оннатон оғылырын сайдалар керен жақа интересті әқтер. Оғылыр бұд. Аға, оны баранлар, аға, өрер біттен олық сеті хиленен келелер. Аға, қолығыр ити инклюзивна танцевальный ансамбл бұд үлдегей біт бейені туық өсі, туыққа Крымға баран күріқтен гран-прин ол бұта, онына өсі кенеға ол ансамбл бұтығар сұлы сана бұттара. Оген ол төте ол бесетте аген ол барыта то по закону. Ага, онын илдегейден лустақпы. Ага, оны бу этностудия айсы лустар. Ага, эми қастаған фестивальге кітті біттара. Эми гран-прилар, там лауреаты еген хер. Оның қолуыр бараларын бу хыджаларгар эми терпеттер алжақай ұлхан оруллақтар. Сылайы қас вот бесыл айы аттестация барабыт. Ага, он фундаментальный курстар гаджалар, педагогтар. Раз, вот он талан итинник повышение квалификации курстар гаджалар делар. Ага, он бәлере ме бле кытачы бэгэтнан. Веретачы бэгэтнан ме. Деген опция түсіш хүлбетчағы опцияның расписанияны хайдалар. Аға, бұл солнечный мерге. Онына сүйсетті 16-та оғы дұрбетінің қатшықта оғы бар. Оллағына тұқ білеген отын навигатор ден бар еті. Дополнительное образование, білеген болағына сетевой город, оны әйелгеттен навигаторға. Оны құрыттаран қолуыр бейсентрдар бітігер құрыттары қатын сөйт. Ага. Онна тон келенгет Ломоносова 37 дробь 2 келенгет сұрыттары қатын сөйт. Олым Алеша манна 2 тыңынша 10 ағыз сылттын келбіп біт. Ағыз сағығар. Ота ме олым инвалид болан қорыққа манны
кругок булар кадар ыргат лахогус олене ме бир инвалид мамала оттон билем мен мана истен келбетим муну бен прямо мана кирием мен кирен ыйталас битим мына ровно бу ток кругок бар деп тур уруй кене бар деп тур мана бу Марьяна Романовна номно уже 6 жылдын жарктан арепит уолу мана Уругуйор, тупсан, осколаты даны, уругуйор, чебадик, каябыт, тупсубыттиллер, хөбілүйр, онна главное это бәді. Онна больше меха, оғабар білі социализация күрдік, өттінен үчуі. Олейн онныктен хыртнарабын. Бірнің күрдік бұнын айылғаны больше үчуді күрдік күрдік. Онна кенеха оланан бәдін білі диагнозын өттінен маны Туа хоқ өйттен улаханны күрүйдават кынан барын маннык устарын хөбүлүр. Туа бит маннык задание берер, Марьяна Романовна ону үчү бадик, түркен бадик онна наратер, түркен бадик Алёша ройдур, индир. Біле творческо өттінен барықчы күрдік, ото көрек бит, ото улатан истеғанан, но ройдура бу маннык жара наға үчү, конечно, бейеға түріп біттерге. Анан хоқ оғығын боланан осколаттан манна тағын неделеға иккета хеджабыт. Онна бәті уже кейрер, қайыр уже бартын білер. Он той үші кырартанан, ото манны кейрем мен олар сәрәдім бәдің күтәрі. Білін уже бәті улақан болан кейрем құрылды қайыр. Мен бұл оғым Влас, екі тәнча хүрбі бір хыл өр ақсылықтан әджер. Наға әбілір, олық наға өрі-өрі келер. Амбастан манны бігіне ұчытылбыт Мира Михайловна Ағылбыда, Эмилина Михайловна. Бұл Влас маңдық жарыптан арын көрін, бұл кене маңдық жоғырдағы беттен, нонтукатын дәліш сайын нарары. Екітінші үрбе бір халлаққа, декабыға өрімет әскола бұл төрдіс әскола юбилея бол бұда. Олыны бұл Влас персоналі высавқыда бол бұда. Онны күттін ұлық астына өре жабыт. Влас бәйді дыцпылақ, әлігді атаға сылабай болын бұл. Именно моторика хайдаргыр, қараға хайдары асизания білі, ұлған, күра, квадрат, түгірек тені білі қайыргыр. Онына хамын ғыламына социализация болады, оғылыр күттірі көпсетері, кенері күттірі алтығара, оны бапшы обшыстываға ғыджа өренір. Потому что домашнее обучение говорю не бит, кине оголор меня кусю бит, керб бит, оле хитен иди, как-то аридан были, а кайргна, оголор кто он атун жану который общаясь к нергар на длахте ханы бит, жер он рисование гадер, ага, руидуру не меня хавели, он бы кине боллагана хами хаблен آنیور آنیورا سهل بوله. الله این راست سهل برتبار بیه که مبید عمر دختره آنیورا الله بو پستیان بو این بو سهل تونان گذر جک بر سهل روی دورمی سهل برتا آن نک الله سهل نن الله خیر اوله یار جک. Чего вы обыстав кадер тох парень? Олд выставка эльбах поладе. Урху день, аппликация день, манк пластилиннан, тохте скульптурный пластилиннан ими омгоктор эльбахтер. А раз тема бардыгер. Бле оглору бле брахнигая, например, 23 8 марта и хангадил и гинди. Олд тока тема та кен. Хөбілүр, хөбілүр. Влас болағына қалыбок сказканы оңырын. Бұл полностью сюжетінің қаянлар мультикті әрбіттірі оңырын. Бұл педагог бұл Ирина Николаевна қаян, оны ұчыта бұл Милен Михайловна қаянлар ұлы үші бай мультикті оңырын әрбіттірі. Екі түгінші 15 лақы бастықы класқы көрбеппет. Хайын бәсі ең бір күн өріне дворец детства түр ярмарқаға жамын оны жан оны көрбіті. Оны
جهو يانغا جاركتان نادي قهانونا وسبتاتل بت دالشو هالغان يبدا ونو كرجوك تاريت الهانا نبيري قنا دي تاي ونو بيرو يونيو دواريت جيتس تواتير هجمت دبراهنك هجمت ونكرية هجم كربيبت ونو بسولنيچني مير художественное слово кружок мандавар дебиттере онно олихин манне көхүн манне келеммин биссен манне кийбеппит Светлана Васильевна уже блин максыз класс болду бастык классна жабыт багы ситистибит бу кружокка жан конкурс бегога кыттан кыян гран при беголабыз бастык сети хибит улахам мөттөр дис класска де бриллиантовые нотки гран при болбутурна артык путёвка белехте биттере Онтон ол тилеме арцы вераме. Бу кинге жарыктанан кине уже бетин идетин таллаһы. Артыс пола бинген багалах, артыска туттар сары уже жарыктана жар. Би боллан мен специально ого бул уз суран агынан жарыктанан бар битим хеп. Тоже такка ого мен выступай дюренер сцена туттарга хаптарга. Олен бем специально курдөвдүм. Билер жомунан ген он валлана ал бу сүбелендер именно целенаправленно деп курдук эбип бу студияга он сразу Светлана Васильевна келен жаркан сагалапыт он ол же бастак же токпуттан улухан конкурска таксыппыт арт севера деп балат эки школа болбута улухан мадык ох мистел батат лауреат им болбута бала дипломат он точно деп пинерер сразу чебат к цена таксыпта сетте сааттан уверенно вот Уверенно, олох на сцене турар, краток долгу яр, конечно, но вала, но так сам баран уже были бартан, бятин, тухтан, ну, каирде, туттунан, чебадык туран, чебадык кепсир, ол, тюцелы гер, болны конкурс, как это не будет, мне концерты, он, ман, тухтарга, мне хастады гран-при, бута бриллиантовые нотки, гран-при, бута, Союз мультурта, деньгами гран-при, бута валах, он алтанан лауреат, дипломат, генерал степень, я ханду тухтар, бута. Это все были юра, а на жарктанары, но она были тух обязанность курдук, он на юля курдук кинеха. Вот он, мы не заставляем, хэ, рэрэхэм бир барых тахпын дэн билер, жарктаных тахпын дэн, ответственность он өз кирогу. Бу хатору мы на күрэхтэхи болар, мероприятия болар, он на меня бихайт юрэ тэх тахпын, шо юнди кыттэх тахпын дэн, олон нук сыл сурук турору нам бле хэджар. Бута ханан усуран, ақыта ханан бұжы центрға Урхуйнан жарктанар. Мен 400 жылы барда, онна олух бәйті баран туран тен, той борынан лепка ғыджар. Ами олымна мен сети хилях, че бәдік, улхандық мәдік урхуйдава тоға келлази. Менін че бәді даже мәдік портрет, че бәдік домашні задания тенен урхуй бердіктеріне бартын че бәдік урхуйдан бері. Онна мен онна конкурстарға кіттар, онна лепка ғыты бәді хобби күрді ғыджар. А так ос сүрүн тохпут бу усура нагып. Мына рисование мен тохтур. Ол кошо иде кургу дур болду. Вот, но ос хөбүлүбү да хайбы центр. Мен огом Елена ден би арылыга тачыбыт. Кружок бастан агылыгыттан кружок онна бартыры жерде бит. Үнкүгө уруга онна квиллингден бар этурут. Так, онна бумажные были. Ол кружок тогда постоянно делал. Он на постой колоска кельбите, кини джего вермите. Олин была на то, на хачах того мордоади. Олин был солнечный мир арлыоттан хаджабыт. Колорос осколаха не дхаджаба пола на маннекелен джетун курдук урхидур, мкулюр. Астанан нар кунай келередуйте. Урод күнәй. Қас күнәй кружок болар еді, оны пандемиктан пенсиялы бұмантын солнечный миттан тақсыбат еді. Аха, оны келер еді нәр. Нәр кеті хер еді, тұмыр што скола енді жібат қанадағын, жиға өрім еді. Надыр, аха, аты не жебеттер олен маннағы жеппіт. Так, оны Инык элбақы өрінне, білінгені ұрғындыр свободна, онына параллельна тұққа келер бұды, спортинеге. Оның білінгені спортсменка болан өрінер, студентка ұжы өпісінетсі, олдығынан концерттарға ұңырдықтан ембер келер. Оғыланың бандаш қалдыр.